Tänases tunnis teeb visandliku pintslijoonistuse taimedest. Olen toonud klassiruumi toataimi ja te peate looma nende taimede järgi kompositsiooni oma töö peale. Kompositsiooni, kus on siis oluline lehtede ja varterüt. Selle töö meeleoluks võiks olla džungel, tihnik, taimede lopsakas kasvamine. Seetõttu võiksite hoiduda tsentraalsest kompositsioonist. Materjaliks on siin tuš. Siin on erinevaid värvi tuši, kuid ärge rohkem kui kahte tooni võtke. Et võib teha ka ühe värvilise, aga kes soovib, võib aktsendiks teise värvi juurde tuua. Et sul on tarvis teha tušijoonis. See tähendab seda, et algul võtta ainult üks toon ja paneb paika kompositsioon. Soovime luua kompositsiooni tihnik ja džungli meeleolu, siis kõik see võiks niimoodi vohada nagu üle äärte, et sa oled võtnud fragmendi. See on selline väike oht kompositsiooni puhul, et see üks vars on paperiservas sama kaugel kui see teine vars on. Et võib-olla, kui meil on eesmärk kujutada tihnik ja džunglik, siis see on natuke liiga kompositsioon sentris. Pintsli vabadus võiks jääda, et seda proovi säilitada. Võigi algul tõmmata ka väikeselt joone kompat ette. Me vaatame nüüd sinu pilti natuke kaugemalt. Mis sa arvad, kumb lill on sinul rohkem olulised pildis? Kas see lülilne lill seal servas või nende suuremate lehtedega lill? Suuremate lehtedega. Et praegu see lülilne lill on saanud tumedama tooni, et sa võiksid teda võib-olla pisut hapramalt joonistada ja anda nendele suurematele lehtedele tooni juurde. See värvi, et väga hea, et kasuta seda värvi julgemalt, et sa oled niimoodi natukene arglikult pannud teda siia. Et võta suurem pintsel, natuke väike pintsel on see, ma arvan, ja pane kohe lehtedele seda julgelt tooni peale, et tekiks rütt. See osa lillest on sul hästi ilus, et see on selline vaba pintsliioon. Võiks olla natukene lopsakam ja see on siis selline peenema kohe. Kese on põhjendamatult tühi minu jaoks. Kuidas siis on? Kas võtad teise värvi või jääd punase juurde? Ei oska ütelda, aga võtta teine värv. Ma isegi ei arva, et sõltest võtaks musta, et võibolla äkki lähed rohelisega. Jah, ma korra võtsin, et natukene võrdsema jõuga värvid, et saaks sellist... ta oleks irriteerima. Et kui sa nüüd lihtsalt musta võtad, siis ta on hästi selline klassika. Nendest vartest see jätab tähtsamaks, et ma üks peaks jääma lõpuks tähtsam ja teine vähem tähtsama. Et kui ma külges rohkem lehti seal. Aga hästi tore, et sa niimoodi vaba käega oled teinud, et pane edasi.
kui sa edasi teed, siis ka jälgi, et see varas ei oleks paperi servas täpselt sama kaugel kui see varas. Ma olen tegiks nagu liigselt sümmeetri. Ja see lüliline, mis seal taga on, see siis võiks olla lõpuks hapram, et kui sa hakkad teda täpsustama, võid natuke lahjendada, et tekiks suurem heledumeduse rütm.